Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы ацыд газы мигӕнӕнты уавӕр бӕлвырдгӕнӕн мадзӕлттӕ. Хӕтӕлтӕ ӕмӕ нымайӕн гӕрзты ӕдасдзинадмӕ фиппаинӕгтӕ разынд ӕви нӕ, уый радзурдзыстӕм. Нӕ сӕйраг нысан уыдис нӕ республикӕйы мадӕлон ӕвзаджы бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ райрӕзтӕн цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ равдисын. Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт ацыд мадӕлон ӕвзӕгты ӕрыгон ахуыргӕнджыты форум. Ӕрбамбырд кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды педагогты. Йӕ сӕйраг нысан цы у, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Йӕ сӕрӕн къухӕндзӕвдӕй хойрӕгтӕ рауайынц хӕрзад ӕмӕ адджын. Уымӕй уӕлдай, Магкаты Тамарӕ йӕ фӕлтӕрдзинад не вгъау кӕны ӕрыгон фӕлтӕрӕн. Уӕрӕсейы экономикон министрады ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты тыххӕй бӕстӕйы президент цы уынаффӕтӕ радта, уыдоныл. Видеобастдзинады руаджы ӕмбырды бацархайдтой регионы разамонӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Ныхас цыд республикӕйы туристон кластеры ног мастер-план саразыныл. Йӕ фӕрцы къабазы гӕнӕнтӕ зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Ӕрдзырдтой медицинон уагдӕтты арӕзтадыл дӕр. Республикӕйы фӕзындзӕн реабилитацион центр паддзахадон амалиуӕгадон ӕмгуыстады системӕмӕ гӕсгӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ кусынц инвестортимӕ. Пульмонологон центры проектон хыгъдон гӕххӕттытӕ ныртӕккӕ цӕуынц экспертизӕ. Финансты министрадмӕ та ӕрвыст ӕрцыд курдиат 2023 2024 азты ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсыны тыххӕй. Афӕдзы кӕронмӕ республикӕйы цалдӕр объекты арӕзт цалцӕггонд ӕмӕ реставрацигонд фӕуыдзысты. Уый тыххӕй фехъусын кодта архитектурӕ ӕмӕ арӕзтады министр Моргуаты Константин. Сӕрмагонд ӕмбырд амыдта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Архайдтой дзы куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организациты минӕвӕрттӕ дӕр. Алы объектмӕ дӕр лӕмбынӕг цӕстдард. Сӕргълӕууӕг радон хатт зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, нацпроектмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ аиппытӕ хъуамӕ ма уа. Куыстыты ӕххӕстгӕнджытӕй нысангонд фӕткӕй чи фӕиппӕрд уа, уыимӕ ӕмгуыстад бауромдзысты, стӕй ӕрцӕудзысты иваргонд. Ираны хъӕу сси хуыздӕр муниципалон практикӕйы ӕркасты уӕлахиздзау. Йӕ фӕлгӕты Цӕгат Кавказы федералон зылды равзӕрстой ӕнтыстджындӕр архайд кӕм ис, ахӕм цыппар пункты. Ӕдӕппӕтӕй йын рахай кодтой 42 милуан сомӕй фылдӕр. Иран бацахста ӕртыккаг бынат, цӕрджытимӕ ахастдзинӕдты ӕмӕ ӕхсӕнадон хиуынаффӕйады номинацийы. Хъӕуы ацы архайд ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕппынӕдзух аразынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Ираны хъӕуы премийы бӕрц у 6 милуан сомы. Алцӕмӕй дӕр ӕххӕст стӕм, алцыдӕр нӕм ис. Гыццыл къуылымпындзинад нӕм ис, мӕнӕ районмӕ нӕм фӕрӕзтӕ кӕй нӕй бахауынмӕ. Фӕлӕ нӕ хъӕуыхицау тынг архайы, цӕмӕй йӕ хъӕуӕн хорздзинад ӕрхӕсса, хӕсгӕ дӕр бирӕ хорздзинӕдтӕ ӕркодта. Фыццаг бынӕттӕ ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ афтӕ ӕмбулӕн нӕй, фыдӕбон сыл кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уыдон аразгӕ сты нӕ хъӕуыхицауӕй. Уый тыххӕй мӕ хъӕуыхицау адӕмимӕ куы нӕ бакуса, уӕд йӕхӕдӕг иунӕгӕй ницы бакусдзӕни. Мӕ уый цӕуыл дзурӕг у? Хъӕуы куыст кӕй ис, адӕм дӕр йӕ фӕстӕ цӕуынц, адӕм дӕр ӕм хъусынц, мӕ ӕмбулгӕ дӕр кӕны. Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иуы ацыд газы мигӕнӕнты уавӕр бӕлвырдгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕ хӕтӕлтӕ ӕмӕ нымайӕн гӕрзты ӕдасдзинад афӕдзы райдианӕй сбӕрӕг кодтой 72 000 абоненты. Ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц техникон бадзырд хынцгӕйӕ. Куыд, уый радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Если утечка в шланге или в кранике, то мыльная эмульсия начинает пузыриться, и тогда мы понимаем, есть ли или нет утечки газа. Афтӕ газы службӕйы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц хӕтӕлты уавӕр. Сӕ ӕдасдзинад сбӕлвырд вӕййы цыбыр рӕстӕгмӕ. Арӕх ацы мадзал адӕймаджы фыдбылызӕй бахизы. Здесь все хорошо, абонент очень ответственный к своему оборудованию. Так что никаких вопросов. Вентиляцион хӕтӕлмӕ дӕр фиппаинӕгтӕ нӕй, йӕ уавӕр ын бӕрӕг кӕнынц анемометрӕй. Уӕлдӕф куы фӕкъаддӕр уа, уӕд артаг иууылдӕр нӕ судздзӕн. В случае выявления отсутствия тяги либо нарушения тяги прибор отключается до момента, когда абонент предоставит акт проверки дымовых вентиляционных каналов, что они исправны. После этого возобновляется подача газа. Газы мигӕнӕнты басгӕрст цӕуы Рождественская уынджы. Архайынц дзы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджыты бархион ӕппӕтуӕрӕсеон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дӕр. Необходимо ежегодно проверять газовое оборудование, проверять с участием сотрудников сертифицированных, не доверять это кому попало. То есть неисправное газовое оборудование может привести как к взрыву бытового газа, к пожарам, так и к отравлению угарным газом. Фыдбылыз ма руадзынӕн ӕххуыс сты пъланмӕ гӕсгӕ техникон лӕггӕдтӕ. Афӕдзы райдианӕй ацыд 72 000 ахӕм мадзалӕй фылдӕр. Баурӕдтой 300-йы бӕрц нымайӕн гарзы куыст, 35 та ногтӕй раивтой. Ацы фатеры цӕрджытӕ сӕ газы гӕрзты уавӕр сбӕлвырд кӕныны фадат никуы ауадзынц. Сказали, что у меня все идеально. И газовая печка нормальная, и конфорки работают, и вытяжка работает. Все нормально, все хорошо. Бинонтӕн сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, хӕдзары мидӕг цы пецтӕ ис, уыдонмӕ кӕсын хъӕуы бадзырдмӕ гӕсгӕ, уый. Ӕнӕ уыцы документӕй, домӕнтӕм гӕсгӕ газы мигӕнӕнтӕй пайдагӕнӕн нӕй. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хӕдбарӕй чи кусы, уыцы амалхъомтӕй зын уавӕры чи бахауд, уыдонӕн паддзахад ӕххуыс кӕны. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар электронон нымайӕн машинӕйыл архайд раивта хуыйӕн машинӕйыл куыстмӕ. Уый социалон контракты фӕрцы. Раздӕры инженер-программист ныр сабитӕн уӕлӕдарӕс хуыйы. Кондад федтой ме мкусджытӕ дӕр. Елена Фетисовайы хуыйӕн машинӕ иу бон дӕр йӕ куыстӕй нӕ лӕууы. Кӕд агъуыст стыр нӕу, уӕддӕр дзы ӕппӕт хъӕугӕ дзауматӕ дӕр ис. Хъуымӕцтӕ, ӕндӕхтӕ, инструменттӕ, техникӕ. Елена сабитӕн хуыйы уӕлӕдарӕс. Алцыдӕр ӕлхӕнӕджы фӕндонмӕ гӕсгӕ. Идет акцент на индивидуальный пошив. То есть мне заказали, я шью, потому что детки маленькие, они капризные, мамы тоже капризные, и многие очень хотят, чтобы было определенное сочетание ткани. Есть детки недоношенные, детки больные, тоже, которые нуждаются в своих индивидуальных вещах и так далее, которых возможно там не найти на рынке. Сылгоймаг ахуыр кодта инженер-программистыл, хуыйын та базыдта йӕхӕдӕг. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ архайын райдыдта. Йӕ уӕйгӕнинӕгтӕ маркетплейстыл ӕвӕрын куы райдыдта, уӕд бамбӕрста, хъуымӕцтӕ ӕмӕ ифтонггӕрзтӕ йын кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Социалон контракт бафыссыны тыххӕй курдиат балӕвӕрдта ӕмӕ йӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ. Соцконтракт на тот момент был 250 тысяч, когда мне выплачивались. Таким образом у меня получилось расшириться. Это вот ткани, бытовую технику, вот эти вот машинки все современные, потому что, ну, тоже как бы все эти современные технологии, соответственно, принтеры для выкроек, принтеры для выхода на маркетплейс, это вот все у меня получилось за счет соцконтракта. И таким образом выкуплен был товар, и теперь вот мое как бы производство расширено. Елена ӕнӕкуыстӕй иу бон дӕр нӕ лӕууы. Йӕ хуыд уӕлӕдарӕс ын ӕлхӕнынц нӕ бӕстӕйы бирӕ рӕтты. Дзаума куы фервиты, уӕд ын йемӕ сӕвӕры штрих-код. 3 азы фӕстӕ сылгоймаджы бон у ногӕй паддзахадӕй ӕххуыс райсын. Хуыйӕг фӕнд кӕны бӕстыхай хаццоны райсын ӕмӕ ателье байгом кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Гимназ «Диалог»-ы бындурыл байгом мадӕлон ӕвзӕгты ӕрыгон ахуыргӕнджыты ӕппӕтуӕрӕсеон форум. Архайынц ӕппӕт Цӕгат Кавказӕй 254 педагогы. 2 боны дӕргъы архайдзысты мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны методикӕтыл. Форумы фыццаг бон бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Мадӕлон ӕвзагыл ӕмдзӕвгӕтӕ, уыимӕ националон цӕгъдтытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Гимназ «Диалог»-ы ахуырдзаутӕ бацархайдтой уазджытӕн ирон культурӕйы ӕппӕт хъӕздыгдзинӕдтӕ равдисыныл. Тох, сӕрмӕттаг сабийы дзыхӕй ӕрхаудта дзырд. Лӕг у, ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Мадӕлон ӕвзӕгты ӕрыгон ахуыргӕнджыты форум Цӕгат Ирыстоны цӕуы фыццаг хатт. Ӕрбамбырд кодта Цӕгат Кавказы федералон зылды педагогты. Йӕ сӕйраг нысан у мадӕлон ӕвзӕгты ӕрыгон специалистты хсӕн зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад парахат кӕнын. Делегацитӕй кӕцыдӕртӕ ныридӕгӕн дӕр райстой сӕхицӕн ног методикӕтӕ. Сейчас Кабардино-Балкария хочет перенять опыт Осетии в плане полилингвальной модели. Мы сейчас с нового учебного года внедряем полилингвальную модель поликультурного образования в дошкольных учреждениях нашей республики. Дыууӕ боны дӕргъы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ архайдзысты лекцитӕ ӕмӕ дӕсныйадӕвдисӕн ахуырты, кусдзысты ӕвзӕгтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ апарахат кӕныныл. Делегацитӕн абон равдыстой нӕ республикӕйы уыцы нысӕнттӕн цавӕр гӕнӕнтӕ арӕзт цӕуынц, уыдон. Нӕ сӕйраг нысан уыдис нӕ республикӕйы мадӕлон ӕвзаджы бахъахъхъӕнынӕн ӕмӕ райрӕзтӕн цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ равдисын. Стӕй нӕ нысан уыдис ӕппӕт къабӕзты дӕр сӕ равдисын, ома рӕвдауӕнты дӕр куыд цӕуы уыцы куыст, скъолаты дӕр куыд цӕуы уыцы куыст, стӕй ма уымӕй уӕлдай фӕсурокты дӕр. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм форумтӕ канд зонындзинӕдты райрӕзтӕн не сты ахъаз, сӕ фӕрцы ӕнгомдӕр кӕнынц ахастдзинӕдтӕ дӕр. Мадӕлон ӕвзаджы чи хъахъхъӕны, уыцы ӕрыгон ахуыргӕнджытӕ кӕрӕдзи куы мбарой, ӕмӕ мӕнӕ абоны хуызӕн форуммӕ куыд иууылдӕр иумӕ уыцы тымбыл ӕрбаисты, ууыл дзурӕг у ӕмӕ нӕ сомбон у фидар. Мадӕлон ӕвзагӕн йӕ уавӕртӕ фылдӕргӕнгӕ уыдзысты абон мӕнӕ ацы галуаны чи ӕртымбыл и, Цӕгат Кавказӕй иууыл регионтӕ дӕр ӕртымбыл сты. Ӕмӕ уый ууыл дзуры, ӕмӕ стӕм иу. Ӕдӕппӕтӕй мадӕлон ӕвзӕгты ахуыргӕнджыты форумы архайынц 254 ахуыргӕнӕджы, уый комкоммӕ хуызы. Уыимӕ ма фадат ис онлайн хуызы бацархайынӕн дӕр. Мадзал ма абон схъӕздыг кодтой нӕ республикӕйы ӕвзагзонынады къабазы раззагдӕр дӕснытӕ, Иры Стыр Ныхас, ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ, уыимӕ скъоладзаутӕ. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирон ӕвзагӕй зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын. Ахӕм гӕнӕн фӕзынд онлайн-тестировани тесты руаджы. Мадзал ныр ӕртыккаг аз бацӕттӕ кодтой ӕхсӕнадон организаци Ирон Федераци. Специалисттӕ сӕ сӕргъыл филологон наукӕты кандидат Куыдзойты Анжела афтӕмӕй бакуыстой 1000 фарстайыл. Сты зындзинады ӕртӕ къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Архайджыты сӕйраг нысан 25 минутмӕ 45 фарстӕн дзуапп раттын. Хӕслӕвӕрдтӕ ӕнтыстджынӕй цы фыццаг 1000 адӕймаджы сӕххӕст кӕной, уыдон хорзӕхгонд ӕрцӕудзысты риуылдарӕн нысан ӕ дамгъӕйӕ, уыимӕ ма сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнӕй. Проекты сӕйраг нысан ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ парахат кӕнын. Фарон тестировани ацыдысты 5000 адӕймагӕй фылдӕр. Се хсӕн канд нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой фӕсарӕнты дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, мадзал кӕй сарӕзтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды бонмӕ. Ацӕуӕнӕй уыдзӕн мӕйы кӕронмӕ Ирон Федерацийы официалон сайты. Иу адӕймагӕн йӕ бон иу цалдӕр хатты ацӕуын тестмӕ комкоммӕ уый тыххӕй скодтам афтӕ, цӕмӕй ма дзы уа къуылымпыгӕндтӕ, ома иу хатт ацу сӕрибар дӕ. Уымӕн ӕмӕ уый у ӕххуыс ахуырадӕн. Адӕм ӕвзаг ахуыр кӕнынц афтӕмӕй. Цыфӕнды арӕхджындӕр куы ӕвзаджы уӕддӕр дзы рагӕппасы ахӕм фарстатӕ ӕмӕ дзы цыма лыстӕг фӕзилӕнтӕ дзы вӕййы ӕмӕ адӕймагӕн ног вӕййы. Фыццаг санчъехтӕ чи кӕны ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ, уыдонӕн дӕр пайда у, уымӕн ӕмӕ дзы цы фарстатӕ бакодтам, уыдон ӕнцонӕй зынмӕт сты ӕртӕ къӕпхӕны бӕрц. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар та у Магкӕты Тамарӕ. Амоны, хойрӕгтӕй диссаджы хӕринӕгтӕ куыд ис цӕттӕ кӕнын ӕмӕ алы хӕринаджы аив бакастмӕ ӕргом аздахын. Сылгоймаг профессийы ис 35 азы. Фыццаг ахуыртӕй студентты фтауы хӕринаггӕнӕджы хуыздӕр миниуджытыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕвдисӕнтӕ агурын ӕмӕ фыдракӕндтӕ ӕвзарыны бӕсты хӕринаггӕнӕджы уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕгӕрон сфӕлдыстад. Магкӕты Тамарӕйы сывӕллонӕй фӕндыд криминалист суӕвын. Йӕхи цӕттӕ кодта юридикон факультетмӕ, фӕлӕ фӕстагмӕ цӕмӕндӕр равзӕрста ӕндӕр дӕсныйад. Ныридӕгӕн 35 азы кусы хӕринаггӕнӕг технологӕй. Любую профессию человек должен чувствовать свою ответственность. Придя и не вникнуть, и не быть профи в своей профессии, для меня это не показатель. Человек, я же говорю, должен постичь все азы этой профессии и быть вот на уровне. Магкӕты Тамара зоны професси бауарзын кӕнын. Йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад хай кӕны кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Адджинӕгтӕ кӕныны сусӕгдзинӕдтӕ базонын кӕй фӕнды, ахӕм ахуырдзаутӕ йын иу ӕмӕ дыууӕ не сты. Хуымӕтӕг рецепты дӕр сӕ фӕфӕнды эксперименттӕ кӕнын. Тем более, когда мы работаем с детьми, дети – это глаза, группа целая по 25 человек, которые смотрят на тебя, которые задают вопросы, которые интересуются, и преподаватель не должен быть не профи. Канд ахуыртӕй хъуыддаг нӕ цӕуы, студенттӕ уӕгъд рӕстӕг ӕрбацӕуынц ног рецепттимӕ. Цы айрох вӕййы, уыцы лыстӕгдзинӕдтӕй ногӕй афӕрсынц. Фӕсивӕды сӕ ахуыргӕнӕг дисы ӕфтауы, зӕгъынц, Тамара Зурабы чызг цыфӕнды уавӕры дӕр ссардзӕн раст ныхӕстӕ ӕмӕ амынддзинӕдтӕ. Я считаю, что это один из самых лучших преподавателей в нашем техникуме. Она очень умная женщина, она очень разбирается в своей работе. Что касательно работы на кухне, я считаю, что она может подсказать нам вообще, знаете, такие тонкости, которые многие не знают. Она прям вот, я считаю, что она мой кумир практически. Райдай хойрӕгтӕ ӕмӕ суанг стъол ӕрӕвӕрынмӕ сты хӕринаггӕнӕджы бӕрны. Фыццаг уроктӕй ууыл ахуыр кӕны Магкаты Тамара. Сыгъдӕгдзинадмӕ хидарыны уаг куысты бынат у сӕйрагдӕр. Ӕнӕмӕнг алы хӕринаггӕнӕгмӕ дӕр хъуамӕ уа йӕхи кард. Повар должен чувствовать, чувствовать. Вот за столько лет работы я свой нож могу определить вот даже слепую, слепую. Я его возьму, и я его ощущаю совершенно по-другому. Без этого никак нельзя. Потому что техника нарезки, техника требует вот лезвия, тонкое лезвие и острые ножи. Кӕрдтӕ цыргъ сты, хӕринӕгтӕ хӕрзад. Уыцы хӕринӕгтӕн уӕлдай аргъ кӕны Тамара Зурабы чызг. Ахуыр кӕнгӕйӕ фылдӕр ӕргом здахы французаг скъоламӕ. Афтӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ фтауы хуыздӕр миниуджытыл, дӕнцӕгӕн сын хӕссы хуыздӕр шеф-поварты. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Кцойты Тамила, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.